Blando versus suave. La palabra blando, blanda, puede usarse para halagar a alguien o decirle algo negativo. Todo depende del contexto y las palabras que acompañen a este adjetivo. Te enseño a identificar 3 contextos donde los nativos usan blando y un caso donde necesitas usar suave, para que sigas ampliando tu vocabulario en español. Blando traducido al inglés es soft, pero solo en ciertos contextos. Primero lo usamos para hablar de comidas. Por ejemplo, las comidas blandas como el puré de banano o los quesos blandos, así como hablamos de la carne blanda. Soft, traducido al español, equivale a suave, pero no usamos suave para la carne ni para ninguno de los ejemplos anteriores. Usamos suave con bebidas. Decimos que la cerveza es suave cuando es ligera y baja en alcohol. O hablamos de tragos suaves porque tienen frutas que disimulan el sabor del alcohol. Segundo, la traducción de blando cambia cuando se aplica para hablar del carácter de alguien. Si alguien te dice que tienes un carácter blando, esto es negativo, pues se refiere a un carácter débil. En inglés usarías weak character. Por el contrario, si te dicen que tienes un corazón blando, te están echando flores, o sea, te están elogiando, porque tienes un corazón amable, compasivo y amoroso. Ya está, ahora puedes usar muy fácil blando y suave en estos contextos. Suscríbete para más contenido.